Subscribe khe di Bru TV YouTube channel no, akhe abo sam ni bell icon no all set khe ri di, hamar ni khupor khna man bo panda wo. Joto Bru khupor nai tongnai rao no hambai, aini mung khe Joel Reang, nrao nai tongmo khe bo Bru TV YouTube channel. Tini 8 August wo hamar ni khupor no taoh chung khnalai na. Khe tini ni khupor thehama bo khe China ni khupor se, China wo taoh wo fully lockdown chole ye tong ou. Coronavirus ni Delta variant no kri ye brao betha khe niyom kraoh khe ye brao lockdown khe tong ou. Khe ro chini khaoh bai le lockdown rao ong pho chung kma ong, bazar nogor thanngmai ya, abo rao chouh se. Arpho China wo ni taoh wo brao lockdown khemo khe janja ni nouh ni se baihkhouh mai ya, lakh lakh brouh se janja ni nouh ni se ma baihkhouh ya, abo dei khe pura security bai khe naisari khaoh ye lockdown khe yag mi. Nrao bo ni article rao naimai nai, The Hindu ni article, akhe The Hindustan Times ni article rao wo post khe yagmo. Khe bo Delta variant kma brekhe phi, chung bo no sa je ang mchimo dei khe nrao no sa sa ye khnari nai. Bo Delta variant khe bo coronavirus ni bsa hingmaimo se ha. Bo coronavirus chini brouh ni bkha spong wo souh se, aro se gbangma khe ye thanng ou, aro souhpai ye se. Chini brouh ni bkha spong wo souhpai ye se gbangma khe ye thanng ou. Khe abo yemo ni bsing yo ada khe virus phaingnang tong ou, ada khe virus phaing kroi khe ong ou. Khe abo ni bsing yo virus phaing kroi mano le chini brouh ni immune system se abo no mthoi khui ou. Arpho bo phaingnang khe virus ongnaima no khe mthoi mai ya, phaingpai ya ong ou. Khe abo dei kheno, mma keha ni bsa se keha khe phaingnang tong ou, keha khe sori kaham khe achai ou, keha khe sori kaham hamthaih ya khe achai ou, abo dei ong mi se. Akhe taoh bo Delta variant khe phaingnang virus khe achai mi coronavirus nching ni. Khe abo bai se brouh nching brouh pho dai phut phut khe sleih ou, khe tre danger pho ong ou, are hing ye saiphi ou. Akhe bo khe ong bai se taoh wo China wo lakh lakh brouh no nouh wo choh bre mdei khe nouh wo lockdown khe pai ye tong ou, ma baihkhouh ya khe brao betha khe niyom kraoh khe lockdown khe ye tong ou. Tini ni khupor thainima bo khe India taoh wo Bangladesh no 109 ambulance hoih mi. Aro Bangladesh ni Prime Minister Sheikh Hasina bai khe July ni 1st wo 2600 kg thaichu hoih yagmo ni bislai yo 109 ambulance India pho Bangladesh no hoih mi. Nrao bo ni article naimai nai, The Times of India ni article, 7 August wo publish khemo article se. Video ni skang wo thang khosni skang nrao no sama kaba ou, taoh jora Bru TV YouTube channel no subscribe khe ya kho tong khe subscribe khe tong di, subscribe khemo le mangna wo se. Khe bo video no like ri ya khong khe keha like ri ma ta pokho di. Akhe tola wo je mungha comment rao khe di. Nrao ni like, comment rao nuh khe se ang nrao no hamano ni khupor sai khnari ma kha bahcha phi ou. Tini ni khupor thaithamma, bo khe chini Tripura ni CM Biplab Kumar Deb no gari bai khaithaih khui naiha. Bo thanai Thursday wo chini CM Biplab Kumar Deb khe sarui ni hingruh ni hing ye baihkhouh thing yo bung no keha gari speed khe phai ye abo gari bai khaithaih khui naiha san baoh ye bung drao ruh ha, bung side bai baihkhlai thanngmai baoh ye. Khe abo gari chalaonai rao khebu khrouhtham ka ou are hing ye saphi ou. Abo khrouhtham rao ni mmung rao khebu Subham Saha, Gairik Ghosh, akhe Aman Saha. Bo brao abo gari no chalao tong mi. Arpho abo chini CM Biplab Kumar Deb ni personal security ni thing yo sa ksa ong ha are hing ye saphi ou. Khe abo gari chalaonai rao no khe attempt to murder ni mthoi ni saohthaihmo are hing ye brao no case khe ha, taoh wo 14 days ni baoh ye brao no jail wo tong ha, khe police rao brao no kau sung ye tong ou. Nrao bo ni article rao naimai ni ANI ni article, 7 August wo publish khemo article se. Joto no khakchang phi ha video pai rinaimo ni baoh panda wo, tola wo je maha comment khe ma ta pokho di, video no like khe ma ta pok di, video no share pho khe khruhmai khe khakchang nai tre. Akhe malai phi na buskang ni video wo, hamano ni khupor no tui ye chung uchih salai phi na.